Beli, čo si to ty kúpila zase? Čo si to ty kúpila? Ty sa vezeš? V takomto parádnom bejvoči ty sa vezeš, láska? Bela? Čo ty robíš? Čo ty sa vezeš takto? Ukáž sa? Haha. No tebe je, ako si sa ty vozíš takto. Čo si ty kúpila zase? Tu máme auto. Brikety? Brikety si ty zase kúpila? Áno? Ty robíš takéto kšefty? Ty robíš takéto kšefty? Áno? Beli. Beli. Belka. Bela. No, prejdi po briketách. No poď. No poď. No čo ty robíš? No čo? No poď, poď. Hop, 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 hop. Dobre je, že? Ukáž hlavu, ty bezzubý dravček. Čo si ty kupovala? No čo si ty kupovala? Ukáž tie tvoje zubky. Čo si ty? Sadni pekne. Výborne. Aká si ty šikovná. Jaká si ty šikovná.